Kardom, nelimen Tharemon Imsenar. Pini Chiti niphai pho arni, teachers mate thanbang atum an aphan kachoro kapajir mate thanbang atum an aphan katalon ponji. Athe thanbang ajoinesi baduta kethek kere nangkacheman long lapen pirthe meheno ason anta kachinidun longlo pusi baduta chini-iklo. Apotsi thanbang atum aphan chorovek nangji. Lasi thanbang atum aphan panong pen neli hirjir esang bonda pon-iklo. Ahirjir amen nangliphan katalon. To, tangte neli hilpon-ikdetpo. Nangliphan katalon. Longlepin atur nangkeron, chininepin alam nangkethanpon, nangpachecharlo somindar alon, nangliphan kemo me un-elo bon. Loti kimi akrong neli kachinidun long, lunjir lamjir kahache ajakong, longlo neli nanglilong. Sarti nangkaparepon, nede angchun nangkelarpon, lapen anpar nangnelo bon, nangli neliphan nangkejapon. Kaidingpi doverpo nelilong, nangli nepilo neli jakong. Nangli nangkejapon akrong kimo doverpo nelilong. Neli kengkam kachejordun long, keme along klam an along. Nelilong kedo-an ajakong nanglilong pensi neli kelong. Pini neli seng asilkut along talonji nangliphan kapanong. Athe tene un-epin akrong nangli nangkejapon ke-ong. Riro pen anparke nangli anchotlo bon. Hokpet alun lamsi nangli nangkethanpon. Asengkan sengkan le vangnon, doverpo nangliphan katalon. Kardom.